Yeah? Oo. The part of it still living in now. Dati nanonood tayo ng Lost. Binabayaran. Correct. Malalaki pa naman yung ano niyan eh. Spaces. Dahan-dahan lang ka. Oh! Ng mouse mo eh. Yan, konti na lang. Yan. Fuck. Kaya mo yan. Ako nga, natapos ko yan eh. Retarded ka eh. Retarded ka dyan. Dahan-dahan na naman kasi. Wala akong pasensya dito eh. Sandali na lang yung Oh! Puta naman. Imposible na yan eh. Sandali. Ako nga, natapos ko yan eh. Retarded ka nga eh. O, dahan-dahan, dahan-dahan. Puta, pwede ba to? Oo! Dahan-dahan lang. Putang ina. Dahan-dahan nga. Dahan lang. Puta. Dahan-dahan. Hindi, tika lang.